Good People tersinggung gara-gara tetangganya batuk, seorang kakek nekat menganiaya korban dengan senjata tajam. Sempat dilarikan ke rumah sakit, nyawa korban tidak tertolong. Inilah detik-detik usai pelaku menghabisi nyawa tetangganya yang direkam oleh warga. Entah apa yang terlintas di benak si kakek. Masih berlumuran darah, ia melenggang dengan santai usai menghabisi nyawa Misrat. Korban pun ditinggal tergeletak di sebuah jurang sampah yang hanya berjarak 10 meter dari rumah korban. Istri korban tak kuasa menahan emosi, menangis di samping tubuh pria 50 tahun itu yang bersimbah darah dengan luka parah di bagian leher dan tangan. Tapi nyawanya tidak tertolong. Korban pun langsung dibawa ke rumah sakit. Kejadian ini terjadi di Desa Tegal Rejo, Kecamatan Mayang, Jember, Jawa Timur, Jumat petang. Aksi penganiayaan ini bermula saat korban yang saat itu sedang ngobrol dengan tetangga lainnya tanpa sengaja batuk di samping rumah pelaku HS. Tak lama kakek berusia 70 tahun ini mendatangi korban sambil membawa celurit dan menyerang membabi buta. Pak Karno itu mau pulang, terus batuk, dia batuk. Nah, keluar ini, yang pelaku ini keluar. Itu cuma negur Pak Karno itu. Tidak ada apa-apa, langsung pulang Pak Karno itu ya. Pak Karno langsung pulang, habis itu pas yang pelaku itu langsung bawa Arit ke sini, langsung salaman sama korban ya, langsung salaman. Habis salaman itu langsung dibacok lehernya. Polisi pun langsung bergerak dan langsung melakukan olah tempat kejadian perkara serta mengumpulkan barang bukti dan saksi. Pelaku diamankan di kantor Mapolsek Mayang. Masih dilakukan pemeriksaan karena sampai saat ini kami mengamankan wilayah dulu. Karena itu tetangga mengamankan wilayah, jangan sampai adanya timbal balik antaranya keluarga yang satu dengan keluarga yang keluarga korban ke keluarga tersangka. Polisi hingga kini masih memeriksa pelaku secara intensif dan mendalami motif sebenarnya penganiayaan ini. Mahfud Sunardi melaporkan untuk